Karbiang long Women Justice Forum hoi pen ale tumhan pirang ke mai ki phapona ko thige la pelo jege damtang dipendro phangcho alangli police ri deng pen mate lo en order mari deng pen are yang buke so pen iti konang puthak sini tuma song pen mangke pini la tuma channel hoi pen si kadu ave Karbiang long ra ka pen lo en order tuma phan mate police Assam police department tuma phan li tuma chini konji Jadi tu Prangsia bangke Karbiang long Women Justice Forum hoi pen bangke ningduk pikhangyang lo pen ningduk lo kikarlitang dipendro phangcho alang ni police ri deng pen mate police custody long pen ki thikona pot tha pot bangke la pen adun thua bangke alang li apran ki dam nang ta la alang li ke chok che dok san de la ta ka prega lam sitame biar the ka chongda tu nang kok chongda de cholong le pukama tha pen a join ni alang li hem kong long kate bar bang lo mate driver potsi driver tumke konap ma passenger tumke hang kon ke dunang kok lo lagi okol gari bolero tak ho auto tak ho bus jot kali driver mate gari kate bar tum an ke la bangke passenger tum nan mang ke hang kon ke dunang ko hala tu pena joksi hala bang so arni stame alang li stame la so gari kate bar dul ki dul ji pu long bangke Komande amuni datum kanghu phan ke dam di pukalang leke chini ne lapen komande amuni tum khai no kam choklam nandi phan alang alang chini lor pale ke dul pukali seta ako pai ki lang no pena jok alang li hidun ju pena jok komande kanghu ingchin kanghu pusani tum mga details bang long pon ingchin kanghu alang puri dun lo ka join ne pot si alang li phan ne pon lo hala kanghu we ka tuma bang phan ke arenga huta pa solo ne pa so se ne ne blu ne ne la ta chini ne lang setame chisikar lo la pen gari hen khustame chipudun lo la pen hala kanghu we ka tum stame chethan lo alang li bangke thang apa badai we bu kon det angbong setame law and order mate police atum bangke ne pon check si arenga hupa so si tuning rialam ta ajule dat si alang li Hamren district jail ke le an along bangke alang le apran dun dam nang jui lo apran dam nang jui putha ka long bangke upine ake sojong sido pulote department tu mate Assam police atuma bang ok reng no dek pulote doctor hem ki pona kenang sot stame hala suhut ki pona ana bangke ki kitang ki pona son si mandek ani tu ka biota ke long duna teng pulote asi ninglu pen si panu tu mi het jong sameni lituma hem along an pale dam si Umri dam di pudam bom mul tame nili tuma bangta to warang bong khamke doko ko pena jok si lele dat lo ama sinang chiru thu phet lo la si pini la anang bong sitame nili tum pen ningduk si pini lang tu phana ko la bang so pherang tu mai ni tu fe solong tame pha pondo la si kisung ke povek atuma phana bangke la ke kachene ka holo apa badai ave pin ma si ki thina apot family tum phan compensation bi rek nang Assam government atum pen la pen Assam police atum pen la pen ke hala Kiti kapati lot along aju arisang ho mate la so along department tuma kacherap do pori alang tuma phan aina teng pen arona teng pen return lifti adai ke do be ka tuma phan bangke inside pa me kanangji la pen hala police atum kachene ka holo kiti dang ana hutame atumi hem jong tame hamre dharna do bom honala a hemasor kiti dang bang a hemasor kalidang dipend ro hemasor tame ningje no je kiti unu hutame hen kap tak tok le sini tum news long ke tek bolong lo asi ningduk meme itu ma phana ka chenek abatai Assam police atum ta ison men pathedet sorlu phan ke rang ren long tame justice bithekhe non son konane achi theng long thidun lot ta justice bithekhe non son kang huo long adai dudun ko ke koi pon thaban long tame a justice bithekhe la ma ase din justice bithekhe dat bang ke Assam police umta government mate department ke do arli ave la pen aron ave Law and order atum pul Assam Police Department atum ke rada phan ke raya kam se lang atum ke service long lo a training en pen cheng lo konat kopi adim se lang tum jakong charjak nei ke la tum chini pame se tame kopi posi public phan rai re kai ta public tum thiduna wer public tum phong ki thiduna rada phan ke raya tum kali kulote alang atum asa kuri ke kilometer aron ta ave la pena orta ave apotsi la ke chok chevek la non ko thlang so usi lo bipul gogoi kubo Bipul bogogoy ke alang li osi dagali osi abang ave api in charge era bang loke osi alar in charge ke pekang ko munin asi alang osi binong dagali alang in charge so ti alang la ana risk en pen kupi posi alang public phan ko son si ke treat nang alang niom chini ne pen alang ari deng pen non ala so muni thina ko
hala bang sini tum bangke alang tum hat koison lo la si department atum Assam police tum nyong sini tum hana kirai kali republic hana kirai akang sai pi thek thek pulote department itum nang ne Assam police department ke rar phan kapasung chora department ke nitum ke nang ne nitum kar biang long ta ni methang atum ta ham phang song pan chenglok song ke klem atum ta dopik lo se ta me hala tum han ta important pi pe alang tum important pinang ji ke ko alang tum hok akachong hu kali ka kalang man details anang ji la pen 24 hours abong kala tum ke men ke code long padam phik long le alang tum pan details and pamina statement along tami enang ji code pen hok lo la hello la tak ala so kang hu long apachirap to lo puchini pa mekan je lang tum code pothai ning la pen district dia tami thai pothai nang ji aron ke ni tum ta chini nang tum da la aron ka chini kali koi pon se la an 12 घंटा mate 24 hours ang bo tame la tum play ko pothai de nang ko hala hello kapre ka kes ko nane kes pulote ni thampi ra ji rep kes pulote ni thampi ra por tum jela pothai the la na घंटा nang ji puji 12 घंटा play nai puji e 24 घंटा play nai puji tapi polo la ini la puke hok pon chot ka hu ke hok pon chot ne la lang li phat men ala dak ulu go che thana dak tum ne dam lo hala dak pen bo thang suban lo bo thlang so pen ha court ke pothai lan people pa pra ke statement people en pa me dat ke la pen ka hu tum che sekar era phi hala gari malik same che thana era phi people la da kroi ke dat ke la so si bang la si bipul go goi pa in charge bo thlang so thana pia sala phan ar phan mang ke ar pupen pasun bek nang ji la pen ar pupan ka pasun dia long bang ke ni tu masong kar biang long imen justice forum pen bang ke pasun sete ka bang ke ni tu nge song ko nang kok po la so na batai ni tu police ap nang ka chenek ke ni tu rong so ra so tum ke ni tu ke chak on de ni tum ke ing long khai so po sini tu ke lu dem lom det u te bin hang li bi long yip te lang tu ma tha ta hai la so ka ma tha bang ke chok che a po si ni tu la so put thak bang ke ning sam se la pen ala family tu ma phang le Assam police ma alang tum tamela a family phan bang ke immediate mate prap jin belang tum han la so ki thilo phuthak ba ki thilo bang ke ing tho thek thek la si kereng lang tum han bang ke lang tum han compensation pinang ji la pen la so bipul go goi po phan bang ke ar pu belang tum tik than bon thek nang ji hala pa thilo ke para ek thelo ke la si la kereng lang tum han ka kang sai si ke nang ji po ta lang sia sa puri da pe than thek nei ing than thek thek po te la se ala ke Assam government ke ni tum ke condemn lo tum ke alang tum han ke ni tum ning sam se lo hala hello la panjong se lang tum ni tuma di mana teng pe la ke kar biang long rat phan si pachini lo ni tuma ka din man pe la teng men nyong se lang tum la so bipul go goi phan ar pe ning kha thek ko te a ho ka kang sai Assam police long sam me do la pe law and order tum ra phan ka kang hona ki rai do bang ni tum ban ni tuma bang ke la ke matha pon thek ko hala sinal tuma channel pe ni tum ku pon ji ro phancho alang li phan inep dam vek la ke ulu kunci outpost pen rampiari alang tumsi ne dam lo adak ne dam pen boy thalang so mate bo thalang so police station along an nangpale no adak nangpale tet pen aki halakang buvek atum alang phan lo je la bang so munit ken la gari nangkate war dun chot nitum kang huwa long bani tum la haya hormu ke van la ken nitum alang phan pachini ne hali mane nitum along gari na pa haranang tum khang gari na be tum khang once nitum phan chot aposi la phan bang ke nang ponang ne ba adai anang ne osi phan alang le tum ji convince pe melo bonsita la in charge oc dipul boboy ko bang alang le thang nap ta alang le tum alang ar juje dat la penako agadi driver hempu amata alang lo je nili tuma phan ke la bang som muni ratum dala son hormu kanghu hormu si nili tum ke ponji la si gari bhara nang dun tha pula haya hu alam nang khan ke det gari bhara nang lu dun tha pon sinang khan chot amasi nili driver phan che thok che lu dun plot lu si alang li che tham gari hempu ga seta oc in charge bang alang li ajuje det la joine dadak pen medical pon lo medical ke pon hota normal lang oi talang so medical ke pon an ke dadak pen ke pon pen hamren pon lo hamren pon pen bokap mate jail thap lo jail thap det pen aphi jail ar lo bang kopi ko song ne ke torchar lo ne ke theng lo ne ba kopi tong ki vi lo ne la tum aju baji ner ket ana porban ke alang li tum ako hamren medical long pon lo medical long pen abang ke alang li tum pon hamrena police in charge atuma bang ahema atuma phan khobor pilo je nak tu hema sorke dihos red lo la si nono manang tu nang pale tu wa khobor pale
an ke hala tumta boitha langsu pen hamren an ki le ji pan ke asako ajuo por pakato radu chendo amase alang le tunga bangke li urana bangke amuni da banga ti ke de ko se ajuo bangke alang le tum lang uni de lo ajuo kang ting a joy ni adap si ku thoda dap su thoda ri ka dap se alang le tum lang lo alang le tum ke lang pen ke thek long ke ate hang ang den along ik sip ason asin thek long lo la pen ako anu ang den along ta la ta ik thi ason lo tang ti la dak so ang thek ki long la ke police atum ka torture join ni lo alang ni tum lok aba long people lo an torture nai ke aku convince da pi alang ni tum people lo la pan an se da ya nang alang ni tum arai da ve ni kan ko alo ne alang ni tum training e ni pan ka pa chi je pan to alang ni tum training en lo la si Othat lang so mate boitha lang so OOC in charge depend Bipul Gogoi alang lia Rixian bek nangji athema labang so depend ro phangchu lake alang li sumar try lang asumar da bang ti try lang a apiso inut bosom alang lia asumar phanchila na po komat la responsible en poke lasi nilitum kar biang long women just forama hin penke Bipul Gogoi acting OC of Boithalangso has to take responsibility for the family of late Pedro Hangcho. Asakuri padam Beknangji, Dilitum, Karbiang Long Women Justice Forum in Pen, Assam Police Atumapan strongly condemn lo. Je alang litum rules regulation akam ke claim laken litum ning dog de binong. Abatay people lo karbi amuni na tum panalang litum ison pen ke patsi pon be upia po alang litum karbiang long jong si duty nang claim pulo tangte karbia so pan tong rai ji ma matang te ang tang pen ke bang amuni tum salang litum rai labang so bang alang asang government atu lapen Assam state police atu malang litum clarification chip bek nangji lapen Bipul Gogoi panalang lituma department pen in than bek nangji sakuri padam bek nangji athema Dipendro Pangcho Asomar Apiso alang litum kidu kasontot kisung asontot Bipul Gogoi ahem asorta kisung kowek nanti laken itu Karbiang Long Dipen jadi korama inpen apil lo mate demand tapuan si dililate untuk dikok